Саҡ менән суҡ. Башҡорт халыҡ риүәйәте. Борон заманда йәшәгән ти ир менән ҡатын. Уларҙың 2 улы булған, тик улар дуҫ йәшәмәгән. Ваҡ-төйәк арҡаһында бәхәсләшкәндәр, әрләшкәндәр, хатта һуғышҡандар ҙа ти былар. Был хәл әсәләрен бик борсоған. Әсәләре уларҙы дуҫ йәшәргә өгөтләһә лә, балалар уны тыңламаған. Бер көндө аталары урманға һунарға киткәс, әсәләре намаҙ уҡый башлаған. Балалар шул ваҡыт тимер уҡ табып, шуның өсөн тартҡалыша башлаған. Унан һуғышырға тотонған. Әсәләре түҙгән-түҙгәндә аптырағас уларға «Саҡ-суҡ булығыҙ!» тип ҡарғаған. Шул уҡ минутта малайҙар ҡошҡа әйләнгән. Намаҙҙан һуң әсәләре ҡылған эшенән үкенеп илай башлаған. Балалары уның янына осоп килеп, ғәфү үтенгәндәр. Әсәләре уларҙы ғәфү иткән, ләкин балалары элекке хәлгә ҡайта алмайынса ҡош булып ҡалғандар ти. Улар һаман да урманда йәшәй икән. Тик бергә түгел, араларында бейек тау тороу сәбәпле, улар бер-береһе менән күрешә алмай. Тик тауыш ҡына бирешәләр ти. Төндәрен уларҙың тауыштарын ишетергә мөмкин. Береһе уларҙың «Саҡ!» тип ҡысҡыра, икенсеһе «Суҡ!» тип яуап бирә. Улар кеше күҙенә күренмәйҙәр.